Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yuav rov qab los tham txog ib tug phooj ywg muab tau ib zaj sab sij huam thaum nws ua ntsoj ua ntsuag thaum yau tuaj rau kuv tham no na. Mas tus phooj ywg no nws kuj hais tias, hais txog txoj kev ua ntsoj ua ntsuag ces yeej ntau ntau kawg nkaus tab sis yus tsis pom luag txoj kev ua ntsoj ntsuag zoo li cas. Yus tsuas pom yus xwb ces yus tsuas xav tias ntshe txoj kev ua ntsoj ua ntsuag ces ntshe yus ib leeg thiaj yog tus txom nyem tshaj plaws lwm tus no na. Mas yog li ntawd tus phooj ywg no nws kuj hais tias, yog leej twg ua ntsoj ua ntsuag tseem txom nyem tshaj nws thiab no los thov muab comment rau ntawm tshooj YouTube no kom nws ho paub tias tseem muaj cov txom nyem tshaj nws pom los yog txom nyem ib yam nws no na. Luag tej hais hais piav piav txog txoj kev ua ntsoj ua ntsuag me ntsis lawm thiab, tab sis nws kuj tsis tau muab nws txoj kev ua ntsoj ua ntsuag no rau leej twg tham. Nws thiaj li muab nws zaj sab sij huam rau kuv hais no. Tus phooj ywg no nws muaj lub npe hu ua Huaj no, es kuv yuav tham txog me ntsis keeb kwm ntawm nws no na. Tus phooj ywg Huaj no mas lawv muaj ob pawg kwv tij os. Ib pawg yog kwv tij tshiab, ib pawg yog kwv tij qub no na. Ces puav leej yog tib lub xeem no. Ces puag thaum ub no mas nws yawg thiab pog no yawg xiam lawm ces pog thiaj li coj Huaj txiv thaum yau yau thiab Huaj ib tug phauj los yog Huaj txiv ib tug muam no los mus yuav rau pab kwv tij tshiab no na, puav leej yog tib lub xeem no. Ces thaum los yuav tau cov kwv tij tshiab lawm lauj ces nyob nyob tsis ntev ces kuj mus plaub hav zoov ua yuam kev tua raug yawg tshiab xiam thiab lauj no na, thiaj ho rov ua ntsoj ua ntsuag rov nrog cov kwv tij tshiab no nyob no na. Huaj pog thiaj li ho mus ua neej rau lwm pab Hmoob lawm thiab lauj, lwm lub xeem lawm thiab lauj no lauj. Ces thaum no ces Huaj tus phauj los twb mus ua neej lawm thiab. Ces Huaj txiv yog tus yau ces tsis tau hluas pes tsawg thiab ces thiaj nrog cov kwv tij tshiab nyob no na. Cov kwv tij tshiab no los yeej tsis tshua hlub Huaj txiv thiab no mas, yus txiv los yeej ua ntsoj ua ntsuag puag thaum yau thiab no. Ces Huaj txiv thiaj tu siab ces Huaj txiv thiaj li mus xam xab mas mus ua tub rog. Mus ua tub rog ib ntus ces tom qab no lub teb lub chaw ho tsis sib ntaus sib tua ces Huaj txiv thiaj li tawm los yuav poj niam uas yuav Huaj niam no. Ces yuav Huaj niam lauj thiaj li muaj Huaj no na, thiab muaj Huaj ib tug muam no na. Niam tais ho txwv txwv thiab lauj no lauj. Ces yuav tau ib ob nyuag xyoo xwb ces niam tais txwv txwv thiab lauj ces Huaj txiv thiab Huaj niam nkawd thiaj sib nrauj sib tso lawm thiab. Ces cov kwv tij thiaj muab tham tias ntawm tus ntxhais ces cia Huaj niam coj mus tso, ntawm tus tub ces twb loj lawm thiab twb muaj li 3 xyoos lawm thiab no, cia Huaj txiv coj Huaj los nrog Huaj txiv nyob no na. Ces thiaj muab sib tham muab sib faib li no, ces Huaj txiv thiaj li tau Huaj los mus no na. Huaj txiv thiaj li coj Huaj khiav los mus txog rau Thaib teb. Thaum los mus txog rau Thaib teb lawm lauj ces hais txog ntawm Huaj txiv cov kwv tij tshiab no ces muaj ib tug txiv ntxawm txheeb txheeb, ho muaj ib tug lawm hlob ntawd txheeb txheeb thiab yog tib tsev neeg, ho nyuam qhuav xam phaj tuaj rau Amelikas teb no tag lawm thiab no. Thaum los txog tid ces Huaj txiv mam nrhiav tau cov kwv tij uas cov kwv tij qub uas tseem tseem ntawd ib co kuj tuaj Amelikas teb no tag lawm thiab no na. Tshuav ib yim uas yog lawm hlob lawm no na. Tshuav kiag tus txiv hlob ntawd mas nws yeej ib tug neeg laus taws, muaj ntxhais muaj vauv tib si li os. Ces tshuav tus txiv hlob ntawd tsis kam tuaj mus Amelikas no na. Ces thaum los ntawd ces kuj tshuav me ntsis nqi dej ces tsis muaj nyiaj them ces thiaj los a xais txais uas ib tug hlob ntawd me ntsis nyiaj coj los them nqi dej thiab no na. Tab sis mas zoo nkaus li tej zaum yeej muaj ib qho nyuag cai me me hais tias yus yeej mus ua yus ib pawg kwv tij lawm no na, ces zoo nkaus li xyov lawv hlub yus los tsis hlub kuj tsis paub no na. Ces kuj lam nyob nyob li ntawd tau ib ntus ces kuj txom txom nyem thiab lauj no na. Ces nyob nyob ces Huaj twb muaj li uas xya yim xyoo lawm lauj ces thaum no ces Huaj txawj ua noj nyov nyov lawm lauj, nws ua tau nws noj lawm lauj ces Huaj txiv thiaj hais Huaj tias, koj nyob na, koj nyob es kuv rov qab mus rau tid seb koj niam puas tseem nyob, yog koj niam ho tseem nyob no los kuv mus seb kuv tos puas tau koj niam los thiab koj tus muam los no na. Thiab yog tias Huaj niam ho tsis kam los no ces yuav tos Huaj tus muam los no na. Ces Huaj txiv thiaj coj Huaj mus mauj rau niam hlob thiab txiv hlob tias, tus hlob no kuv twb tham dhau ntawd tias yog tus txiv hlob uas txais tau me ntsis nyiaj rau nkawd them nqi dej ntawd na. hlob thiab niam hlob na, kuv yuav rov qab mus rau tid es muab hais ua maj sua tug. Yog kuv mus mus lam muaj dab tsi rau kuv lawm no los tus me nyuam no ces rov qab muab mauj rau nej ua hlob thiab niam hlob na, es muab mauj rov qab rau neb no na. Cov laus lawv tham li no ces Huaj yeej tsis paub dab tsi li no na. Ces Huaj txiv thiaj los mus hais Huaj tias, me tub na, koj nyob es kuv rov qab mus seb mus tos puas tau koj tus muam thiab tos puas tau koj niam los no na. Ces kuj tseem hnov xov tias zoo li koj niam tseem nyob thiab no ces kuv rov qab mus no na. Huaj txiv thiaj li hais no rau Huaj tag ces Huaj txiv thiaj li nrog ib pab theem rov qab mus rau teb chaws Nplog mus tos Huaj niam no na. Ces thaum teb mus txog ib tog kev ces raug sib ntaus sib tua ces Huaj txiv thiaj li tau tag sim neej lawm no na. Thaum hnov tias Huaj txiv tag sim neej lawm ces Huaj tus txiv hlob no thiaj li tuaj coj Huaj mus nrog nkawd nyob no na. Nyob nyob lauj ces twb tau ib xyoos ob xyoos ntau tom qab no ces Huaj yeej muaj li 8 xyoo 9 xyoo lawm lauj ces thaum no ces lub xoom ntawd yuav kaw lauj ces neeg tuaj Amelikas teb zom zaws lauj no na, ces lub xoom ntawd yuav kaw tiag tiag lauj no na. Ces thaum no ces lawv yeej kom mus xam phaj tag nrho cov neeg ntawd tias tus yuav mus Nplog ces yeej meem mus, tus yuav mus Amelikas teb los mus tsuas muaj ob thas xwb no na. Thaum ntawd lub xoom yuav kaw tiag tiag lauj ces cov neeg tawv tsis kam mus, ces thaum no luag tuaj yuam kom mus xam phaj kom cia li mus teb xwb no na, teb seb yuav mus teb chaws Nplog los yuav nyob no na. Thaum no ces lawv txawm hu cov neeg uas tsis kam mus ntawd ces hu cov no mus xam phaj. Huaj tus txiv hlob thiab niam hlob nkawd ces txawm yog ib tug uas tsis kam mus ntag rau Amelikas teb thiab ntag no. Mus xam phaj ces yog leej twg teb tias Amelikas los tsis mus, Nplog los tsis mus no ces thaum no ces lawv muab khij kiag mus teb chaws Nplog, yuam kiag mus teb chaws Nplog lawm xwb no. Lawv ua li no lawm xwb no na. Ces Huaj tshuav ib tug phauj, ces thaum hnov tias yog leej twg tsis kam mus Amelikas, Nplog los tsis mus ces lawv yeej muab khij kiag mus Nplog xwb no ces Huaj tus phauj no ntshai lauj ces Huaj tus phauj thiab yawg laus ntshai lauj ces yog li tsam ib ntsis uas Huaj tus txiv hlob thiab niam hlob lawv mus xam phaj es lawv lam cia li muab yuam mus Nplog ces mus nrog tham seb no lauj. Thiaj li tuaj nrog Huaj hlob thiab niam hlob nkawd sib tham ces tias, hais rau koj, tus me nyuam no tuaj txog qhov no lawm mas xav kom mus rau Amelikas teb es thiaj tsis txom nyem. Tuaj nrog neb tham ne ua li neb yuav mus Nplog los neb yuav mus Amelikas no mas hnov lawm tias yog Amelikas tsis mus es tseem teb tias tsis kam mus Nplog tsis kam mus Amelikas no ces lawv yeej muab khij kiag mus Nplog xwb no mas tsam lawv hu neb mus xam phaj ces neb ho teb tias tsis mus Amelikas no ces nej lam raug mus Nplog mas tus me nyuam no txom txom nyem mas xav kom nws txiv tsuas yug tau nws ib leeg xwb mas xav kom tus me nyuam no mus rau teb chaws Amelikas no na. Huaj tus phauj thiab yawg laus yeej hais tias tam sim no mas muaj ib khoos kas qhib mus nyiam ntsuag sai sai tsam lawv kaw lawm, mas xav coj Huaj mus ua npe nyiam ntsuag mus Amelikas no na, mas yuav hais mus rau Huaj ib tug txiv ntxawm tshiab uas tus txiv ntxawm nyob tid yuav tos no na. Ces nkawd twb kaw kav xev tuaj mus rau tus txiv ntxawm lawm seb Huaj txiv xiam lawm seb tus txiv ntxawm yuav hais li cas puas tos no na. Ces tus txiv ntxawm yeej hais los tias yog Huaj txiv xiam lawm tiag no los yuav tos los yeej tos thiab no. Ces Huaj tus phauj yawg laug thiaj mus nrog tham ces Huaj niam hlob thiab txiv hlob nkawd txawm tias, wb mas txawm tias lawv tsis pub nyob lawv kom mus Nplog teb los ntshe yuav mus Nplog teb. Wb mus ces wb yuav coj nws rov qab mus vim rau qhov tias thaum nws txiv yuav mus mas nws txiv yeej muab nws mauj tag rau wb lawm, mas nws txiv yeej tshuav wb me ntsis nqi dej tsis tau them rau wb no, tshuav wb me ntsis nqi dej thiab ces nws txiv thiaj muab nws mauj rau wb lawm no na. Huaj tus phauj thiaj li rov sau ntawv tuaj mus rau Huaj tus txiv ntxawm tshiab no tias, wb mus hais ces hais tias thaum uas Huaj txiv yuav mus rau teb chaws Nplog no mas yeej muab nws mauj tas rau nkawd lawm, neb yuav tos nws no mas neb yuav tsum tau txhiv ob choj nyiag no na, neb yuav tsum tau txhiv ob choj nyiag mas thiaj tso nws tuaj no na. Huaj tus txiv ntxawm thiaj li tias yog li no ces phauj thiab yawg laug nej ho sib pab rau no ces nyob hauv lub xoom hauv mas yeej muaj ib tug lawm yawm yij thiab no. Ces tus yawm yij kwv tij no los yeej hlub Huaj thiab no. Sib tham ces tus yawm yij kwv tij thiab tus phauj no lawv thiaj sib pab ces thiaj nrhiav tau ob choj nyiag ces thiaj mus txhiv Huaj tau lauj. Ces lawv los lawv yeej ua npe tuaj Amelikas tas lawm thiab ces lawv thiaj li ua maj tsam ib ntsis Nyob nyob phauj thiab yij laug thiab tus yij no ho tuaj lawm ces tsis muaj leej twg pab Huaj no na, thiaj li mus txhiv Huaj sai li sai tau. Nyob tid mas koj mus them 100 nyiaj, 100 dollar nyiaj ces koj yeej tham tau xov tooj thiab no ne. Ces tej thaum ces tham xov tooj thiab no, ces thiaj muab nyiaj coj mus txhiv tag ces phauj thiab yij laug thiab tus yij no thiaj coj mus ua npe nyuam ntsuag ces ua tau npe nyuam ntsuag lauj no na. Ua npe nyuam ntsuag ces ho tuaj sai na, ces ua npe nyuam ntsuag tag twb tsis tau muaj ib hlis, Huaj thiaj li teb tuaj mus rau teb chaws Amelikas no lawm no na. Ces yog li ntawd tus phauj thiab yij laug thiab tus yij no los puav leej tuaj mus Amelikas teb tag lawm thiab no. Thaum Huaj tuaj txog teb chaws no lauj no na, niam ntxawm thiab txiv ntxawm ntawd yeej paub tias Huaj tuaj teb chaws no ces ua npe nyuam ntsuag ces yeej coj mus thov tau nyiaj no na, thov tau nyiaj ces yuav pab tau uas tus txiv ntxawm thiab ces tus txiv ntxawm no thiaj li zoo siab tos thiab no. Ces thaum tuaj txog lauj ces Huaj tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm no kuj coj mus yuav tau ob cev khaub ncaws rau Huaj hnav no na, thiaj li coj Huaj mus xam phaj, coj Huaj mus ua ntaub ntawv lauj, es kom thov me ntsis tau nyiaj lauj no lauj. Huaj kuj zoo siab tias yog Huaj tau nyiaj lawm no ces yuav yuav cev puav khaub ncaws hnav thiab, rau qhov tias niam ntxawm thiab txiv ntxawm los cia li yuav ob ce xwb ces cia li tsis yuav li lawm thiab no. Ces yog tau nyiaj no ces Huaj xav yuav cev puav khaub ncaws hnav thiab. Tsis tas no Huaj xav yuav ib lub luv thij es tau mus kawm ntawv thiab no, ces mus kawm ntawv ces yeej mus ib nyuag qho deb tsawv thiab no na. Ces yog tias tsis muaj luv thij ces yeej mus li ob nplauv kev thiab no. Ces yog muaj lub luv thij no ces thiaj li pab tau yus me me thiab no na. Ces Huaj yeej zoo siab li no. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm cia li teb ntua tias, hais rau koj na, koj a nyub tsis tau nto ces yog yuav muab los rau wb li ces tsis tau thiab, yuav muab rau wb ces wb nyiam yuav tu thiab ces wb tsis kam lav lawm ces koj a nyub tsis nto ces lawv tsis kam muab rau koj no na. Ces tas li qhov no, Huaj thiaj li tu siab nrho tias tsis tau nyiaj lauj no ces Huaj thiaj li kav liam lauj no na. Ua cas thaum Huaj tuaj nrog nyob ntawd nkawd yeej txom txom nyem, nkawd yeej yuav tsis tau ib lub tshiab li no na. Ces ua cas nyob tau muaj li plaub tsib lub hlis ntawd xwb ces lawv los lawv yeej puav leej nyob apartment xwb no, nkawd cia li lam yuav tau ib lub 4Runner uas tawm tshiab tshiab kiag xyoo ntawd no na. Cov a khas Hmoob coob coob ntawd ces luag tej mas qhuas tsis qhuas, ua cas neb yog tus muaj nyiaj yuav tau lub tsheb tshiab tshaj plaws no na, lub luv fais khiav plaub lub log uas 4Runner tshiab tshiab ntawd no na. Ces Huaj mus kawm kawm ntawv li ntawd ces Huaj niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd xyov tau nyiaj los tsis tau li ces yeej tsis yuav khaub ncaws rau Huaj hnav li lauj no lauj. Huaj hnav ob ce niag sib hloov ntawd xwb, los txog ces hnav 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 cev ntawd ob peb hnub ces muab ntxhua ces muab ziab, ziab ces ho hnav cev ntawd no, pheej ua li no sib hloov xwb no na. Ua ua li no ces xyoo ib tseem txaus hnav, xyoo ob los tseem txaus hnav dog dig ces tseem txaus hnav no mas yog tseem tsis tau ceev os. Ces xyoo peb kiag xwb ces Huaj loj zog thiab zoo li tej ris tsho ntawd muab ntxhua ntxhua ces txawj me thiab li cas ces zawm zawm Huaj lauj, zawm zawm Huaj na, lub tsho los zawm zawm, ho lub ris los zawm zawm. Ces lub ris zoo li luv zog no na, Huaj siab zog ces luv zog lawm. Ces koj mus kev los zawm zawm no na, koj zaum ces zawm zawm ces koj pheej sawv tsees kho kiag no na. Huaj ua ua li no ces cov nais khu ntawd ntsia ntsia ces cov nais khu paub tias ua cas Huaj tuaj kawm ntawv, kawm ntawv es hnav ob ce tas li xwb tsis muaj ib ce li, tsis muaj txawv li no na. Huaj kawm ntawv tau ob peb xyoos ntawd los Huaj yeej hnav ob ce khaub ncaws ntawd tas li xwb no. Muaj ib zaug ces muaj ib tug nais khu txawm nug Huaj tias, koj puas muaj niam muaj txiv? Huaj txawm tias kuv tsis muaj. Es koj nrog leej twg nyob? Kuv nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob. Ces ua li niam ntxawm thiab txiv ntxawm puas hlub koj? Yeej hlub thiab no. Lawv puas yuav koj noj koj hnav, puas yuav khaub ncaws koj no ces Huaj txawm teb tias nkawd yuav tau ob ce no xwb ces tsis yuav, yuav tau ob ce no xwb ces thiaj me me kuv no na. Huaj txawm hais li no no na. Ces Huaj hais no tag xwb ces ua cas nyob nyob tau ib hlis los yog li cas tom qab no xwb ces ua cas cia tuaj ib co neeg tom social los yog tom welfare tuaj no na. Cia li tuaj xwb Huaj niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd hais tias, neb puas yuav rau Huaj noj Huaj hnav thiab neb puas yuav khaub ncaws rau Huaj thiab? Cas Huaj mus kawm ntawv Huaj tsis muaj khaub ncaws hnab no na. Ces lawv tuaj xwb li no ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm tias nkaum hlo tej khaub ncaws, nkawd mas nkawd yeej muaj ib co niag tub uas luaj nkaus li Huaj thiab no. Ces cov no twb yog Huaj li ne, cov khaub ncaws no twb yog Huaj li ne, nqa coj los sau tag, ces qhib kiag tub yees ne, nqaij no ne, tej nqaij no twb yog Huaj yuav los rau ne no. Tej nqaij no twb yog yuav los rau no, tej ris tsho no twb yog Huaj li ne no tuaj thiab lawm. Ces lawv tuaj xwb xwb li no tag ces lawv txawm rov qab lawm no. Ces lawv rov qab lawm ces Huaj kawm ntawv los txog ces Huaj niam ntxawm thiab txiv ntxawm cem Huaj lauj, ces cia li ua tawv tawv rau Huaj tias, koj mus kawm ntawv koj mus hais dab tsi rau tom xov kuj, koj yuav mus hais cem wb tias wb tsis yuav rau koj noj koj hnav, es tej ris tsho ntawm ko twb yog wb yuav ne. No ces cem Huaj li no lauj, ces Huaj tias Huaj tsis tau hais. Ces niam ntxawm tias koj tsis tau hais lawv yeej tsis tuaj na, yeej yog koj hais na no. Ces ua tawv tawv rau Huaj ces ib rab pas ces khob phij phooj rau ub rau no ces Huaj mas ntshai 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 no na, Huaj ntshai ntshai, Huaj quaj kiag no na. Ces Huaj thiaj mam tias kuv twb tsis paub li, lawv los noog kuv ces kuv hais tias neb yuav tau ob ce no xwb ces neb tsis tau yuav no xwb ces lawv yeej pom kuv hnav ob ce no xwb ces ntshe lawv hais lawv xwb no. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm ces cem Huaj lauj no, ces cem Huaj lauj, ces cem Huaj tias tom ntej no mus yog leej twg tuaj noog Huaj, Huaj yeej mam tias Huaj yeej tau noj tau haus kawg, es qhov Huaj hais ntawd mas Huaj lam hais xwb, kom Huaj cia li hais no xwb, ho yog Huaj yeej tsis xav nrog nkawd nyob lawm, Huaj pom lwm tus zoo no los Huaj yuav hais li cas los Huaj yeej mam hais. Tom ntej no tseem hnov Huaj hais ib zaug ntxiv thiab mas nkawd tsis txaus siab rau Huaj no na, ces nkawd yuav tsis pub Huaj nrog nkawd nyob lawm, mas yuav muab Huaj xa coj mus rau Amelikas no. Ces cem Huaj li no, ces Huaj quaj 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 cia xwb. Ces Huaj teb tias aw aw no xwb ces Huaj quaj cia xwb no na. Ces txij thaum lawv tuaj xwb li no tas ces nkawd cia li ntxub ntxub Huaj li lawm lauj no. Tus niam ntxawm mas noj mov mas feem das xwb. Huaj mus kawm ntawv ces yoo tshaib mus ces mus txog tom tsev kawm ntawv ces tau li cas los noj li cas xwb no na. Tej niag khoom los tsis noj los yuav tuag ces lam noj, rau qhov yus tsis tshua xis tej niag khoom Amelikas thiab ces lam noj no na. Ces los txog tsev tshaib tshaib plab ces los muab ib pob mij noj los niam ntxawm yeej cem kiag no, dub txig tias tej mij ko koj yeej tsis muaj av tas na, es koj pheej yuav muab tej mij ko noj dab tsi no. Pob nyuag mij xwb los yeej cem tib si li no na. Huaj rhaub tau dej Huaj yuav hlab pob mij noj xwb los yeej cem li lawm no na. Ho ua ntej ntawd mas Huaj los txog tsev tshaib tshaib plab muaj mij noj mas yeej ua qhov muag qaub les xwb. Tab sis tom qab lawv tuaj xwb ntawd tag ces Huaj muab mij noj ces txawm cem Huaj no. Huaj cia li rov qab muab qhov cub tua ces rov qab muab pob niag mij rov qab coj mus cia twb ywm lawm xwb no na. Ces luag ua mov noj tag ces xyov yog seem ntau seem tsawg luag tsuas ua txaus luag noj xwb no. Ces luag muab ntov kiag pov tseg xwb no na. Ces tej thaum yus los txog tshaib tshaib plab ces koj xyuas yog muaj mov qhuav ces lam muab mov ntseg dej ntxuag kua txob noj xwb. Tab sis koj txawm noj mov qhuav li ntawd xwb los dub nciab ua qhov muag qaub les rau yus xwb no. Txog vas xaum thiv ces tsis mus kawm ntawv lawm ces rau tau mov noj ces yus hais me me thiab tsis pub dhau li ob daig nqaij li na. Noj ib pluag mov ntawd ces tsuas hais ib daig nqaij noj xwb ces txawm luaj ob nti ib nti los tas ces tas daim ntawd xwb no. Yog koj tseem hais tshaj li ob daig peb daig thiab ces niam ntxawm ces yeej ua qhov muag qaub les rau koj xwb no na. Twb yog nyob rau lub teb chaws Amelikas no lawm los yeej zoo li tseem qia dub txog tej nqaij no no na. Los mus rau tom qab no ces sawv daws ho muaj noj muaj haus ces tej zaum nyaj cov tub ntsoj tub ntsuag los nyaj luag yuav tsis hais txog tej nqaij no thiab. Ces kuv lam muab tham piav pem cuam tshuam rau qhov no tias mas yav thaum peb nyuam qhuav tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no mas tsis hais tsev neeg twg os yeej tseem txuag txuag noj txuag haus na. Lub caij thaum ntawd mas sawv daws tseem tau fem fem noj thiab ces hais txog kev noj kev haus ces yeej noj txuag txuag thiab os. Thaum nyob tim Thaib teb nyob tim Xoom Loj nyob Nplog teb ces yeej pluag pluag kev noj kev haus ces tuaj txog teb chaws no yeej tseem txuag txuag noj haus thiab no. Lub caij thaum uas peb nyuam qhuav tuaj txog rau teb chaws no no mas hais txog kev ntees ploj ntees tuag no mas koj yeej tsis yog lawv kwv tij lawv yeej tsis paub koj li no mas koj twb tsis kam mus noj mov na, koj twb tsis kam mus noj mov no na. Koj mus noj mov ces lawv ntsia ntsia koj no na, ces lawv yeej noog tias koj puas txheeb ze yim no no na, koj txheeb qhov twg los no na. Lawv noog koj li no ces koj yeej muaj ntsis txaj muag no na. Lawv tseem coj tus cwj pwm li tim Thaib thiab tim Nplog teb no na, thaum nyuam qhuav tuaj ntawd na, los mus rau niaj hnub no thiab tom qab no lawm no ces koj mus tshwm rau tej ntees ploj ntees tuag ces tsuav yog koj mus tshwm tid lawv rau mov ces koj cia li noj los tsis ua cas li lawm no. Es qhov no kuv lam muab tham cuam tshuam me me li no, seb thaum ntawd nej puas nco tau tias yog li ntawd xwb na. Ces yog li Huaj yeej nrog Huaj niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob los yeej nyob tau txom nyem ntsuav li ntawd no na. Nyob tau txom nyem ntsuav, kev noj kev haus los yeej zoo li noj tsis txaus hnav tsis txaus li ntawd. Ces Huaj mus kawm ntawv los Huaj nyuaj siab tag zog, lam mus kawm ntawv xwb los lub siab ces nyuaj ntsuav li no na. Koj tawm plaws mus lawm xwb ces yeej yog tias zoo li dim pa ntshua. Tab sis thaum koj kawm ntawv yuav lawb los mus tsev ces yeej tsis xav los tsev li no na. Zoo nkaus li yuav los tsev mas yeej ntshai ntshai niam ntxawm thiab txiv ntxawm ho lub siab yeej tsis kaj li no na. Mas tu tu siab tag zog mas yus los los quaj los quaj li no na, mas yeej tu siab tag zog no na. Ces los ze tsev zus ces yeej ntshai niam ntxawm, niam ntxawm yog tus cem tshaj plaws thiab niam ntxawm yog tus ntxub nws tshaj plaws ces los ze tsev zus ces yeej ntshai niam ntxawm zuj zus li no na. Yus twb tsis tau ua txhaum los yeej ntshai zuj zus li no. Ces los txog tsev mas txog ntua tsev xwb ces niam ntxawm yeej txib kiag kom ntxuav tais diav, txib kiag kom ua ua no li no. Txawm ua ntej ntawd los Huaj tuaj txog los Huaj yeej hais txog tu vaj tu tsev, nqus tsev, ntxuav tais diav, ua lwm yam ces yeej yog Huaj ua tag nrho no na. Yeej yog Huaj ua tag nrho. Nkawd tej me nyuam ces Huaj yeej txias nkawd tej me nyuam, zov nkawd tej me nyuam li. Tej zaum mas tseem puag ib tug tseem ev ib tug li no na. Ho dhau kiag qhov zov me nyuam ces noj mov tag nrho ces Huaj yeej ntxuav kiag tais diav xwb no mas. Ces Huaj yeej ua npaum li no los niam ntxawm yeej tseem tsis pom tej kev uas Huaj pab no li, yeej tseem ntxub Huaj qees, yeej tseem tsis nyiam Huaj qees no na. Huaj nyob nyob Huaj mus kawm kawm ntawv ces npaum li no lawv twb tuaj xwj tag li no lawm ces thaum lawv tuaj xwj tag li no lawm ces thiaj mam li ho mus yuav tau ob ceg khaub ncaws uas yuav tom lab qub rau Huaj hnav no na. Ces Huaj nyob nyob li ntawd ces Huaj yeej tsis muaj ib qho nyiaj li ces tej thaum mas Huaj mus kawm ntawv ces Huaj pom luag haus coffee tom tsev kawm ntawv mas lawv muag cov niag uas hot chocolate thiab no. Tej ib qho hot chocolate ntawd ces tej qho kuj 1 dollar thiab no. Tej qho khaub noom ib lub quarter los muaj, cov yog nkam uas ib tug yog ib tug nkam ntawd ces ib lub quarter los muaj no na. Huaj thov 1 dollar los tsis kam li, ib lub quarter los Huaj thov los yeej tsis muab li no na. Thov 1 dollar los yeej tsis tau, ib lub quarter los yeej tsis tau li no na. Ces Huaj mus kawm ntawv lauj, ces Huaj mus kawm kawm ntawv ces Huaj tu siab no na. Pom tej muj los tej muj hnav tshiab, pom tej muj los tej muj tau nyiaj coj los yuav tej khaub noom noj, tej uas hot chocolate ntawd noj ces Huaj tu siab ces Huaj xav xav ces Huaj txawm tsis mus kawm ntawv lawm lauj no na. Huaj txawm tsis mus kawm ntawv lawm, ces Huaj txawm tawm los nyob li kav liam lauj no. Ces pheej tawm los nyob ces lawv tom tsev kawm ntawv lawv ho xwj tuaj thiab lauj no lauj, hu xov tooj tas zog tuaj tias hnub no hnub no Huaj tsis mus kawm ntawv, Huaj ua dab tsi lawm no ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm tias twb tuaj ne, nws yeej niaj hnub tuaj ne no los lawv tias tsis pom tuaj lawm. Ces lawv xwj xwj tuaj thiab lauj no lauj. Xwj xwj li no tuaj ces nkawd txawm hais rau Huaj, ua cas koj tsis mus kawm ntawv lawm es koj pheej tawm los nyob, koj yuav tau rov qab mus kawm ntawv? Ces Huaj tias Huaj tsis xav mus kawm ntawv lawm. Huaj niam ntxawm txiv ntxawm hais kom Huaj mus kawm los Huaj tias Huaj tsis mus lawm no xwb no na. Huaj niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces ntshai ntshai tsam ib ntsis lawv rov qab tuaj xwj thiab los cas, ho rov qab cem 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 Huaj thiab no lauj. Cem cem Huaj ces muaj tej thaum ces Huaj nrog tej muj ntawd ua si yeej tsis mus deb no na. Ntawd muaj muaj apartment ntau ntau thiab ces Huaj mus ua si los yeej tsis tau lig no na. Heev kawg los yeej 7 moo 8 moo ces nyuam qhuav tsaus ntuj kiag ib pliag neeg ib pliag ntawd xwb. Ces yog tsaus ntuj kiag li ntawd ces Huaj los ces Huaj los khob qhov rooj ces no tua kiag teeb no na, pom tua kiag teeb ces khiav kiag ua tom txaj lawm. Ces Huaj khob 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 qhov rooj tsis qhib li lauj no lauj. Huaj tuaj sab nrad ntsia daim iav los hauv txaj yeej taws teeb tab sis Huaj khob pem no tsis qhib li no na. Ces ua ua li ntawd ces, ua li ntawd ces tsis qhib lauj. Ces ntawm ib koog apartment ntawd ces kuj muaj ib tug niam hlob thiab txiv hlob uas yog Huaj cov kwv tij tshiab no no na, mus khob tias Huaj los Huaj los khob khob niam ntxawm thiab txiv ntxawm qhov rooj es tsis qhib qhov rooj, es Huaj thov los pw ib hmo ntawd. Ces tus niam hlob thiab txiv hlob thiaj tias, 8 moo tawm no xwb tsis ntxim tau pw na, cas koj tsis khob tiag? Ub, kuv yeej khob txaus lawm tsis qhib no ces thiaj li kho chaw pw ntawd no na. Tag kis kaj ntug ces tus txiv ntxawm thiaj li hu xov tooj nrov lees tuaj tias, tsis pom Huaj mus ib hmo no lawm, puas los pw tom neb no na. Ces niam hlob txiv hlob thiaj tias, nag hmo los pw no kawg mas, nws hais tias nws los khob khob neb tsis qhib ne. Ub, nws los ntshe los lig, ntshe wb tsaug zog lawm os no. Ces niam hlob txiv hlob ntawd thiaj tias, ub, nws los txog no mas 8 moo tawm ces nws hais tias nws los khob khob neb tsis qhib no. Ces ub, thaum tias 8 moo tawm no xwb ces thaum ntawd ces ho ua nkawd suab ntsiag zog no. Yog nws ho pw tom neb no ces tsis ua cas, xav tias tsam ntshe nws ho mus rau qhov twg laib muab nws ntaus qhov twg lawm thiaj hu tuaj noog xwb no. Huaj rov qab los tsev ces tej thaum ces ho koj mus ua si, koj los ib nyuag lig zog li 8 moo, 7 moo 8 moo ces yeej rov muab yus kaw qhov rooj li no na. Muaj tej zaum ces Huaj kuj ho tsis mus pw tom niam hlob thiab txiv hlob lawm, muaj tej zaum ces Huaj mus pw ntawm tej muj thiab no na. Ces ua li no ces lawv tom school lawv hu tuaj hais heev thiab lauj, ces ntshe niag niam ntxawm thiab txiv ntxawm no ntshe nws ho ntshai tias tsam Huaj tsis mus kawm ntawv thiab ces ho ua ces ho muaj teeb meem thiab. Nyob nyob ces tom social los yog tom Wi-Fi paub ces ntshe yuav muaj teeb meem, nkawd thiaj tawm lus tias nkawd yuav mus qaum teb no na. Kom Huaj uas npaj tso yuav mus qaum teb ces Huaj tsis xav mus, Huaj xav tias Huaj yuav nyob Huaj tsis mus no ces Huaj thiaj li hais rau tus txiv hlob ntawd tias, txiv hlob thiab niam hlob, kuv tsis xav mus es kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm yuav mus es kuv tsis xav mus es neb kam no ces kuv nrog neb nyob es neb puas kam no na. Ces hlob thiab niam hlob nkawd mas yeej ib nyuag hlub Huaj zog thiab os. Tej thaum tshaib plab ces mus rau tod ces noj zaum puav mov tod thiab. Tab sis Huaj yeej tsis tham ib los txog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd txoj kev lim hiam li no na. Ces zaum ntawd ces Huaj thiaj mus tham tias, niam hlob thiab txiv hlob, kuv tsis xav nrog kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mus, kuv nrog nkawd mus los thaum nyob los zoo li nkawd twb tsis hlub kuv thiab, nkawd pheej muab kuv kaw kaw qhov rooj rau nraum zoov thiab, nkawd los nkawd yeej tsis hlub kuv kiag li thiab ces kuv tsis xav nrog nkawd mus lawm. Yog neb kam no ces kuv nrog neb nyob. Ces niam hlob thiab txiv hlob nkawd tias, me tub na, wb yeej xav kom koj nrog wb nyob kawg tab sis koj niam ntxawm thiab txiv ntxawm yog tus uas tos neb, yog tus uas tos koj, yog tus uas tau txhiv koj lawm mas wb xav pab koj nrog wb nyob los tsam koj niam ntxawm txiv ntxawm nkawd tu siab na, tsam niam ntxawm txiv ntxawm nkawd tu siab ces kav liam es koj nrog nkawd mus na no, es wb tsis kam koj nrog wb nyob. Koj nrog wb nyob los tsam ib ntsis nkawd twb yog tus tos koj, nkawd twb yog tus tau txhiv koj tom uas koj hlob lawm los. Ces yog li ntawd wb tsis kam koj nrog wb nyob tsam ib ntsis muaj kev sib tu siab no na. Ces niam hlob thiab txiv hlob ntawd los tsis kam thiab lauj, ces Huaj thiaj li rov qab los ces lawv thiaj npaj ces lawv thiaj li mus rau qaum teb lawm no. Ces thaum mus txog pem ces Huaj muaj 16 xyoo lawm lauj, ces Huaj thiaj li mus apply hauj lwm ua. Ces mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm ua ces taug ko taw mus ua txoj niag hauj lwm no ces ua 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 ib ntus ces Huaj thiaj mam li tau khaws tau me ntsis nyiaj ces Huaj thiaj mam li mus ntiav ib lub uas tsev kawm ntawv qhia license tsav tsheb. Ces qhia tau license tsav tsheb lauj ces Huaj thiaj yuav tau ib nyuag lub qub qub no na. Huaj thiaj tau kev mus tham hluas nkauj lauj no lauj. Ces Huaj txawm tham tau ib tug hluas nkauj no na, a nyuj los nyuam qhuav yog 12 xyoo ntau xwb no na, nyuam qhuav yog 12 xyoo ntau xwb no tus nyuam hluas nkauj ntawd na. Huaj kuj muaj ib tug phooj ywg thiab ces kuj muaj ib tug hluas nkauj kab tias nyaj muaj li 15 16 xyoo thiab no na. Huaj tus muj ntawd, Huaj tus phooj ywg ntawd no mas yeej a nyuj li uas 18 19 xyoo lawm. Tus phooj ywg tus hluas nkauj ces nyuam qhuav 16 xyoo xwb no na. Muaj ib hnub ces lawv txawm sib yaum mus ua si, mus rau tej uas chaw ua si lauj, es nyob hmo ntuj mus ua si lauj, tej caij xeem xab lauj tej no na. Ces mus ces los lom zem ces mus ces txawm los txog 10 moos lawm no na. Huaj tus muj tus hluas nkauj thiab Huaj tus hluas nkauj los lawv puav leej nyob tib koog tsev no na. Huaj nkawd los txog lig li ntawd ces Huaj tus hluas nkauj niam thiab txiv los yeej tawm tuaj, ho Huaj tus phooj ywg niam thiab txiv yeej tawm tuaj sab laj tias yog ua cas lawm, yog mus dab tsi li lawm no, es tsam no es yog mus dua twg li lawm. Txhawj tsawv mas yeej tawm tuaj sab laj zom zaws li no na. Ces Huaj nkawd los tshwm plaws ces neb coj mus lig li no lawm mas muaj mauj rau neb na no lauj. Lub caij ntawd mas coj cov cai li tim uas teb chaws Nplog thiab tim Thaib teb no na. Ces koj mus coj luag ib tug ntxhais mas koj coj los mas koj yuav tsum coj los kom nruab hnub thiab. Lub caij ntawd txawm yog nruab hnub los koj coj mus lawm tsheej hnub los yeej tsis tau li, lawv tseem nyuam qhuav tuaj tim Thaib tuaj los yog cov neeg ntawd nyuam qhuav tuaj ces lawv tseem coj tus cwj pwm li ntawd no na, tsis zoo li niaj hnub no no na. Ces Huaj tus hluas nkauj los niam thiab txiv los ua nyuaj ntsuav rau Huaj, ho Huaj tus phooj ywg, tus hluas nkauj niam thiab txiv los ua nyuaj ntsuav rau tus phooj ywg ntawd. Neb coj lawm ces tav no lawm ces neb yeej coj mus yuav li na no lauj. Neb cia li coj mus yuav li lawm tsis pub los tsev li na no. Ces Huaj nkawd thiaj li tau coj los lauj. Ces Huaj tsav ces xa tej ncaj qha los rau Huaj thiaj xub xa Huaj tus muj mus rau tim Huaj tus muj niam thiab txiv lawm. Ces txog tid ces nkawd tawm kiag mus lawm xwb os. Ces xyov zoo li cas li lawm ces Huaj thiaj li teb lem fias coj kiag Huaj tus los. Huaj coj kiag los rau tim Huaj niam ntxawm thiab txiv ntxawm ces kho ces tsis qhib li lauj no lauj. Coj los kho ces ntshe xauj pom tias Huaj coj poj niam los ces tsis qhib li lauj. Lub caij ntawd ces tab tom los laus xau nus thiab no, ces no tsis no mas tes taw txhav tag ces nkawd nyob tid no nraud lauj ces kho los tsis qhib li. Kho los tsis qhib ces nkawd nyob no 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 nkawd no.